jatuh badara si ayah mato masuk badu mama du cinto tapi tak bisa kini jadinya. Tapi kini aku kadaya kironyo adi mau kia janji. Tapi kini aku kadaya kironyo adi mau kia janji. Iko inyo ala bapunyo dalam kuno dengan menanti. Kini dena hidup sangsara laputui aso dalam bacinto de ulah capek picayo inilah jadi korban cintonyo. Masunan lamun jatuh badara si ayah mato masuk badu mama du cinto tapi tak bisa kini jadinya. Tapi kini aku kadaya kironyo adi mau kia janji. Tapi kini aku kadaya kironyo adi mau kia janji. Iko inyo ala bapunyo dalam kuno dengan menanti. Kini dena hidup sangsara laputui aso dalam bacinto de ulah capek picayo inilah jadi korban cintonyo.